Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, alladzi hadana subulas salam wa afhamana bi syari'atin nabiyil karim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli salatan kamilah wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil 'uqadu wa tanfariju bihil qurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihir ragaibu wa husnul khawatim wa yustasqal ghamamu biwajhihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasim bi'adadi kulli ma'lumin lak. Sinina toma-toma labiku, sila surah malabiku jamaah tasbih yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, tusukuru mapuji lauri araja akwasanganna po Allah taala nasaba dilalana wattu andang roma baraka iwi. Pada angka ki nawiring apa tirong, nawiri pakuleng, sehingga pada angka ki sitaru paribolana po Allah taala iwi untuk papole dua telu pakasiwiang mapamulai denre sampajam magharibi gereja mata sikiri-sikiri tah padangat tah sampaja sunnat tah, kemudian dilanjutkan dengan ceramah agama, dan insya Allah nanti kita akan lanjutkan dengan salat isya berjamaah. Mamagi-magi ngaki nawari puang Allah Ta'ala apa tirong sehingga angkaki pananungangi andrangi patat ta'i irpak kasiwet tolori puang Allah Ta'ala sebagai tanda asyukur kata. Dan dia lupai masalah andrangi mampas salama lauri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ia naritu Nabi ia purai ilanti ripong Allah Ta'ala mancaji suruh mancaji pamasir sisinin na alangi andrangi mancaji uswatun hasanah akka ciurang madeceng lauri pada di manang terutama di umana mamagi-magi akka ciurata andrangi salawat lauri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada angka kimatu insyaallah nangakui Nabi sebagai umatna nawad dingi rilolong syafaat namati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di asri mondrina pang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Masalah lebih yang kiri masiri pang Allah Ta'ala. Yaro Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam si bawa sahabat riwatuna malika dapurang salaiwi tanah Makkah nalori Madinah. Nah salaimana waramparanna bolana keluargana naluru lori tanah Madinah. Letu ke Madinah, yaro Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama sekali nabangun Nabi ia naritu masigi. Tanya pasa, tanya kantor, tanya tu bola. Namo maniha di pagaga bolana Nabi ke Madinah. Di pagaga bolana sahabat ke Madinah. Nekia ia pertama-tama nabangun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini naritu masigi. Magi na tanya bola, unrona jolo nabu. Pokoknya malah pelajaran maka ada iro Nabi maka na pikirigi kepentingan na umatna daripada kepentingan pribadi dan kepentingan keluarganya. Nah sebab poliokon ni rumah sigi na bangun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Masjid Nabawi di Madinah. Poliokon ni rumah pamula berkembang peradaban Islam Nabi membangun masyarakat madani.
masyarakat iya makalat dak pakalat bi talai pangadarang, makalat dak pakalat bi talai ahlak karimah, masyarakat yang maju. Ternyata yang pertama-tama dilakukan Nabi Ta'ala itu untuk bangun masyarakat Madinah sebagai pusat peradaban umat Islam yang bersumber dari Madinah. Ternyata kunci pertama adalah masjid. Koi masjid na pamulai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertanyaannya kemudian agama nah keistimewaan nah iro masjid na bagungi Nabi sehingga menjadi pusat peradaban. Iya. Koi buka-buka kitab sejarah ya. Iro masjid Nabawi na bagungi Nabi liwat kanjak na masjid tayewe secara fisik, secara bangunan. Nah, sebab lantainya masih berlantaikan tanah, tianna tukar rumah, batakar rumah, pangatakna palapakar rumah. Ternyata yang membuat Madinah menjadi pusat peradaban Islam, berkembang umat selangi mapamula boleh ke Madinah, ternyata karena bangunannya masjidnya agak pelik. Ia nari fungsinya masjid na bangungi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dari itu masjid na bangungi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak hanya sebagai pusat ibadah. Dek na yunroi mi bawa mas sempajal 5 waktu, mas zikir mengaji. Nah, sebab itu adalah fungsi utama masjid. Lalu yunroi mas zikir di Allah Ta'ala, yunroi mas sempajal, yunroi mas baca Quran. Niki ada fungsi pendukung yang bisa mensukseskan ia talwewi. Yenar itu napatuwi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memakmurkan masjid. Ia namelo ipalisu sumangatna. Termasuk mungkin ini adalah tujuan tasbih. Ipalisu sumangatna masugi pada sumangatna riwatuna pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai pusat kegiatan umat Islam. Ia mananna napagau umat selangi bertujuan untuk memakmurkan masjid. Ia ketuma bicara nama kada makmurkan masjid, imaratul masjid. Maka dah kada ande guru tak dek nanya miasangi memakmurkan masjid, maka dah ipakanjaki bangunanna, irenovasi wi, pakanjaki cekna, kanjaki karpetna. Itu hanya bagian daripada memakmurkan masjid. Tetapi yang terpenting adalah irasi wi masjid ta yunrui mallolisu untuk makasiwiang dari Allah Ta'ala. Masalah lebih engkau hadir. Kadang kasih di waktu nakada nabita. Idza ra'aital rajul dari kumito kusi ditahu ya tadul masjid mallolisu lori masjid makasiwi lori Allah Ta'ala fashhadu lahu bil iman. Sakbiwi maka dia itu tahu matapa ya tu. Magi-magi di mana engkau hadir jamaah tasbih termasuk ki. Ya nasangnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tahu matapa magi nasaba angkata malolisu lori masjid eliseri bola na Allah Ta'ala untuk makasiwi. Nah, kenapa maka ada Nabi ta? Wa ta'ala nabaca Nabi ta si di surah si di ayat di lalana surah At-Taubah. Maka dai A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqamas shalah wa ataz zakah wa lam yakhsha illallah fa asa ulaika ayyakunu minal muhtadin. Dilalana iya ayat innama ya'muru masajidallah. Nah paling ngerangki pong Allah Ta'ala maka dai ia mitau siti najeh mulai rosi bolana pong Allah Ta'ala masigina pong Allah Ta'ala ya naritu tau ye angkep pak dupungangi 2 talu sipa tega na yaro nomor si dia ronange asange Nabi temaka de sak biwi tau matapa jadi ya sange tau mulai rosi wi siti najeh rosi wi bolana pong Allah Ta'ala makmurkan masigina pong Allah Ta'ala nomor si di man amana billah. Ia itu tahu angke matapak tonga-tonga lari pong Allah Ta'ala. Kanya apa sewana lari pong Allah Ta'ala. Wal yaumil akhir. Matapak iri asremondina pong Allah Ta'ala.
Aga hubunganna tappa eri asorimun di sibaw ka memakmurkan masjid. Maka dan de guruta. Salah satu hikmah na iwe aya iwe. Maka de matappari mo asrimundi na po Allah Ta'ala. Ia mitu to mulle rosi bulan po Allah Ta'ala. Matappari asrimundi batuangan na de kota ude na makanja tappan oko asrimundi de nulle rosi masigi. Maji na sabat tu de orientasi dunia, tidak berorientasi kepada akhirat. Sabat itu dia mura na nawa ilino mi, maka da kotullah masigi aga je ipuleng. Sujadang ibawa sujadah mato ibawa lisu. Bahkan ada kotullah masigi tuma pasuni tega ke polo lisu. Magi na sabat turilino mi na nawa. Tapi tahu yang kema kanja tapana oko seremoni na po Allah Ta'ala na pahangi maka de na yakini wi maka de insya Allah okopi asrimon rina po Allah Ta'ala na pita yanga pamalakna Allah li suku rori wi bolana po Allah Ta'ala. Iya. Na de kode na makanja tapai ko sirimondi de natarime de nule male akalan na iro hadis na nabita maka de mambana lillahi masjidan nigi bangun ngi po Allah Ta'ala masigi okorilino ya batagi wajahillah na sabat na karena melo lologang iro ranuna po Allah Ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah ibangun tima tu salasa oko surga pamasina po Allah Ta'ala oko sirimondri. Jadi na rekode na makanja tapai oko sirimondri de na melo tama yo akalanero turimire mo nataja makade nigi lorosi masigi bangungan ni masigi po Allah Ta'ala ko lino ibangun tui pola batu talu tingka ko jala laupa. Apa itu dia miro? Kenapa? Karena orientasi nami tujuan lino bukan kepada hari akhirat. Maka dia nabi ta man amana billah wal yaumil akhir. Matappari po Allah Ta'ala, matappari asrimondri. Kemudian karakter selanjutnya atau mulia rasi bolana po Allah Ta'ala. Selain matappari po Allah Ta'ala, matappari asrimondri. Wa aqamas shalah. Makata sampajana na patato sampajang de nakada po Allah Ta'ala. Tau mulia rasi masigi ia naritu tau pure mas sampajang ko masigi. De aga balik makan tau tatonga sampajang. Aga penjelasan ang dari guru tapat tafsir ya sang itu tatonga sampajang, ya sang itu tatonga sampajang suku sara-sara na sampajana. Maka sing baca-bacana. Maka sing kedo-kedona. Napahan napu ada di lalas sampajang sehingga tuo tapo iri lalang atina napu sipa na sampajange isa liwan na sampajange. Iya na to mapaku nasang pong Allah Ta'ala mulai rasiwi bolana pong Allah Ta'ala. Na tatungi sampajang. Kemudian selanjutnya wa atas zakah napasui zakah na waramparanna na wiringi tau iyang kasi tinaja lolongang zakah. Aga katani maka da iya ronangi man amana billah wal yaumil akhir wa aqamas shalah menyangkui hubungan asli sumpungan na atana pong Allah Ta'ala. Na yatosi wa atas zakat menyangkut asli sumpungan daripada terpatau. Jadi okoni mala pelajaran maka de masjid harus menjadi pusat ibadah untuk pakasingi asli sumpungan ilo di pong Allah Ta'ala mencujuti unrang untuk pakasingi asli sumpungan daripada terpatau. Sehingga ia naruh nabangun nabi tajalo membangun masjid dan memakmurkan masjid ke Madinah. Irori masigi. Sehingga jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya narekoman kanjak ni batewe patui masigi ukui kamput taiwe. Insya Allah makiada maju masyarakat. Kemudian setelah itu maju kepada yang kedua. Aga sih napako Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam purana memakmurkan masjid. Kemudian yang kedua yang dilakukan Nabi Tayyib itu mempersaudarakan kaum muslimin antara muhajirin dan ansar. Tetekare bu, maga kira-kira yero muhajirin atau salawi kampung di tanah Makkah nalori Madinah digaga bolana digaga warampara na bawa na salai kampung na salai keluargana loku Madinah. Maga kira-kira perasaanna yero penduduk aslin na Madinah nariku angka tau takapu ku kampung na.
Iya ko masalah sale iya we. Dena makanja asi sumpungan na muhajirin dan ansar pasti terjadi konflik. Iya. Maka dai nakuasai kije matu iya. Konflik. Tapi ikon iro Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh ko masigi mempersatukan umat Islam, membangun ukhuwah. Setelah membangun masjid, kemudian yang kedua membangun ukhuwah, mempersaudarakan muhajirin dan ansar. Iya na tu perlu to dilakukan. Terutama di Indonesia beragam suku, bangsa, kamput presiden dan rapang itu nama ega. Tapi angka matu selain orang Bugis, banyak perbedaan di tengah masyarakat. Makanya penting untuk mempersatukan umat Islam di tengah berbagai macam perbedaan. Dari komelo kikmat kecil di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya na tu dasarnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bangungi asila surah na umat selengi inari tu angka kuilalang kurang lebih surah Al-Hujurat. Dipersatukan, dipersaudarakan oleh iman. Tanya batirang, tapi berdasarkan keimanan. Dia tu nak ada Allah Ta'ala di lalana kurang merabi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innamal mu'minuna ikhwah. Iya tu tahu mata apa Majap putus tungan-tungan na tahu mata apa masilah surang. Kian tanya tu bawa tahu mata apa masilah surang. Di dalam hadis maka datosi Nabi ta al muslimu akul muslim. Iya tu masalahnya masilah surang pada no masalah. Makanya perlu ibakanjaki asis umpuhannya. Dari ko angka umasalang tahu mata apa. Takut dia nama kanjak si sumpung padana rupa tahu. Padana masalang maka ini umat selang yang lain para luki mau ditangaiwi. Agar nasang fa aslihu baina akhawaikum. Pasiama palawangan na dua sila siremu dari ko angkai si salah. Aja tosi anedi muncul tambaiwi. Nah, orang yang agama mata angka ki muncul sebagai tahu mak pasiama. Pasiama ini dua sila surat yang kasih salah. Dari komelo ki lolongan pa masina po Allah Ta'ala. Kemudian selanjutnya pekoi batena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bangun asli surangnya. Di ayat berikutnya. Kada si po Allah Ta'ala. Ya ayyuhalladzina amanu sinin na tahu matapa la yaskar qaumun min qaum asa ayyakunu khairam minhum. Sinin na tahu matapa ajak lalu si di wawang, si di kelompok, si di jamaah, melek-kelei kelompok yang lain. Iya. Datang itu si lele agama. Apalagi dari ku kelompok tami bawa ya sama decing, ya sama kanja, kelompok na tahu selain kelompok ta ya sengidi nama kanja. Datang agama. Ajak lalu tu si lele magi. Maka dia pengalah Ta'ala. Asa ayyakunu khairam minhum na sabawat di jaji iro yelle kele masar rumalabbi masar rumadicing na iya to mangile ko sipa nang ka kanjana malabbi na idi wat di jaji malabbi makanja itu yelle daripada to mangile makana dia na wat di ngumasalang silele na kiya na pakuling po ng Allah Ta'ala iya larangan peko batin na makadasi wala nisa min nisa ajato si dia makunrai melekele si dia makunrai lain pura ni nangi nate pang Allah Ta'ala silekele antar kelompok yang satu dengan kelompok yang lain napa kul si pemang larangan na pang Allah Ta'ala si dia makunrai ajak lalu silele si dia makunrai maka dia guru tepat tafsir magi na pakulingi secara khusus na tapi makunre pong Allah Ta'ala na cangi silikile maka dia guru tepat tafsir karena ya maka dah na sabab iya tu makunre biasa iya na pujila ada silikile pada na makunre makanya secara khusus itapuri pong Allah Ta'ala wala nisa'um min nisa magi na yateng na sabab pada matuinang maka da si pong Allah Ta'ala asa ayyakunna khairam minhun sabawat di jaji iro makun re yele kele masar malabbi nanya makun re mangile di jaji
engka kelemahannya, kekurangan atau kita, tapi angka di Cina dek kita. Makanya jangan kita mengolok-olok. Nateng. Kemudian selanjutnya, untuk pekan jaki asis sumpungan pada tahu masalah pada tahu matapa. Maka disipong Allah Ta'ala sambungan dari roya. Wala talmizu ampusakum. Ajak mujai alemu. Ajak bijai alemu mujai. Magina ale tak pertama na tepong Allah Ta'ala yuja. Na sabak. Maka dia ada guru tepat siree. Nariku sila surat tak pada tahu masalah yuja. Pada mi tulana nariku aleta yuja. Jadi naliswik itu. Magina ya letak mato yuja nariku sila surat salat ta yuja. Nah kada ajak mujalemu pada matilona nariku aleta yuja. Nah sabak iro nangi dasar nama kade masila surangi nang kahat di sepuade makade al mu'minu kal jasadi iya tu tahu mata pada ilona si dewa takale nariku angka si di mapat di macuman mapat di lenge. Jadi makotoni ro nariku masalah mele pada nama masalah mujai pada matui nariku alina nuja. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian selanjutnya, bagaimana cara mempersaudarakan umat Islam? Maka ada si ayat sambungannya. Wala tanabazu bil alqab. Ajak ki gagas yuli nasabak patalar maja. Janganlah saling memanggil dengan panggilan yang buruk. Nasabak ku waktu itu ke Madinah, ke sahabat napujila ada muli itawi tannya asanna. Ya dengan oli tahu ye de na poji bi. Ya. Makanya asan na tahu ya mana ka lain no birang. Apalagi nareko angka kekurangan na itapu. Ye. Ka si bana de na mapute no bi maka karena dia maka nah celah dia agama mata. Kenapa ini bisa menjadi sumber konflik? Nah tengok Allah Ta'ala. Siuli ki nasabak patalar maja. Kasih di kajajian. Iro pangulut ta Aisyah. Natapu ya sange Safiyah. Sahabat, salah satu sahabat. Iro sange Safiyah. Tabi. Malampai suali aja nah. Ya. Maka dia Nabi tak pakoni. Aja nang patarui. Nasabak Aisyah. Wada no tunangi si diwirekada liwat jana. Biningi yaling yakal barakang ipacuru itu nangi wirekada mo kueta si manca jimanang masula wena ta si ondo na cacana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itap putawi na sabak patalar remaja. Jadi iya na puji teh. Tulirangi minimal asanna birangi. Atau galar-galar iya makanja pada Nabi Tanu di benena Humaira. Iya. Ya. Jadi tomala binenge tok bito ni akan pujian beneta. Iya. Ya. Bali bola ta. Bakasingi na sabak polokor batewe siuli oli bisa menjadi komplit. Nareko makanjai insyaallah itu bisa mempersatukan umat Islam. Makanjai siama amai pada masih kampung mak beli bola pada masalah. Bisalismul fusuku badal iman. Sambungan dari roya. Si jajana yang patalarang yuk bilang sila surat tak ina tu panggilan buruk setelah beriman. Agak katana ina itu umat selang yuk bi kafir. Ye waya lada. Mengkafir-kafirkan umat Islam. Maka lada na cecah. Na cecah agamata. Makanya jangan menggampangkan terbiasa memanggil orang muslim dengan panggilan kafir. Bi'salismul fusuku ba'dal iman. Kemudian capana ya roya. Maka dia Allah Ta'ala. Wa malam yatuba. Nah nigi gede na toba. Faulaika humuz zalimun. Iya na tu tahu go bawang yalina. Aga katana na capana ya roya. Maka dia Allah Ta'ala. Wa malam yatuba. Nigi gede na toba. Maka dia ada guru tepat tafsir. Betuangan na. Toba lalu ki. Ia ini pura milik kele sila surat salata. Pura mujai sila surat salata. Pura bi majai sila surat salata. Toba lalu ki nasabak nareko dia tak toba termasuk itu orang yang zalim tahu mak gau bawang.
naniga na kira-kira tahu digaga tasalano kue, makanya naparingarangi ki pong Allah Ta'ala, wa man lam yatuba gini gini na toba fa ulaika humuz zalimun, yan itu tahu mak bawa. Jamaah tasbih yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian, bagaimana Nabi mempersatukan, membangun ukhuwah di Madinah sehingga menjadi masyarakat madani. Sambungan ng siro ayat sambung si pong Allah Ta'ala. Ayat berikutnya, maka dasi. Ya ayyuhalladzina amanu isininna tau matapo ijtanibu katsiran minaz zan. Jauhilah terlalu banyak berprasangka. Wilaywi megalada kapangi cila surat selata. Iya. Naitai mende ere dalit na bali bulana anasang maniru kapang. Iya. Nulero kapang. Ay mani kapang. Megalada kapan na. Ay na cacatu yang gamato iya. Yun na kada jauhilah tawilaywi megalada berprasangka magi. Inna ba'da dhanni ithmun. Nasaba itu mega kapangi bisa terjatuh kepada dosa, yaitu berprasangka buruk. Dari kumega ni kapang manui kapang ayang kana prasangka buruk itu, na yang senge prasangka buruk ithmun dosa. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iya tu kapangi, mega kapang berprasangka buruk, akzibul hadis, wirik kada kami nak beleh. Aitero batena na bita pakyari ya sang mega kapang berprasangka buruk, wirik kada kami nak beleh, makanya perlu dijauhi. Ia kebar prasangka baik muki, ya ipak kalullah atawi, maka dia ande gurta. Ia nariku angka anu de pana manasa asalawat dimu ipak kalullah atau berprasangka baik ki aja tapak kalullah abiui, nah sebab ia na tu termasuk ismun dosa. Makanya dari kumelo ibakan jaki silung pulungi pada tau masalang inari terlalu banyak berprasangka. Kemudian selanjutnya, nanti pun Allah Ta'ala wala tajassasu. Ini ibakan jaki sesungguhnya sepung Allah Ta'ala jangan terlalu banyak mencari-cari kesalahan orang lain. Sambungan nama tonang ini, maka ada maniru kapang sehingga penasaran. Nah, siapa? Pada nintal sampai jana nagang kulang supaya naruntu ijana. Nah tentu ya mata wala tajassasu aja makuragawi turis sapa ijana tahu kecuali untuk tujuan yang baik. Misalnya pokok pengadilan lalana memang mo sebab melo ibuktikan iru kesalahan tapi nari kok kami abali bolangnya na tunga-tunga sapa ijana tahu ya. Kenapa? Karena bisa berlanjut ini. Apa kelanjutannya? Nasa nga gamata. Ayo sambungan ayat. Wala yaktab ba'dukum ba'da. Aja lalo mupoji pau-pau rimunriwi padamur patau. Apa mulo koronangi kapang, migala dana kapang, apa nasapa jana, sisa nanang katungan naruntu. Kada hitay, kada memang nga. Magi nasaba nagang kuliang itu sisa nang kanaruntu. Muncul yang ketiga, gibah. Apalagi maka kok. Update status nih, memviralkan kejahatan orang lain. Itu lagi bah, pau-pau rimunri. Nah setengah aja, tatu madu sepak makum yang memui. Iya kotongan ngin aja, nih udah menyangkut tahu tanya gibah. Tapi tongan ini bisa menjadi gibah, bisa menjadi fitnah. Dan kode nakuan antu makada fitnah. Ya kotongan ini viralkan gibah. Ini gagal di Cina. Makanya berawal dari prasangka buruk. Nanti ini jangan mencari-cari kesalahan orang lain dan jangan menggibah. Magi nariki akali baraka pong Allah Ta'ala ko kurang malabi. Iro akali barakanna to puji poporimun riwi pada no masalang pada ilona tau yang ke manrei bakena sila suranna yang ke lisri pamasina pong Allah Ta'ala. Ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maita. Melo ko gaman ray bakena sila suramu. Fakaristumu. Tantu macidiki. Tantu de tu melo. Jadi yana melo yalay. Makada. Sari kwa mangiwile rengi aleta. De tu mega kapa makapa salah. De nay sapa ajana tawi. De nay pau rimon di pada tarupa tau. Tai ngaray makada.
jana yaro iji di yaro pada berarti teci di mandri bakke. Fa in karihtumuh, tentu macidiki. Sehingga maka dan capana innallaha tawwabur rahim. Wajah pupuang Allah Ta'ala puang masaru tarima toba na masaru akamasih batuangan dari kuang kaki pelipura pagau yaru takaki lalu yang ketobakangi peku bati toba nomurusi di melo adam bakilo dari puang Allah Ta'ala. Kita menyesali, berjanji tidak akan melakukan, kemudian meminta maaf kepada orang yang bersangkutan. Iya. Aku pernah janji naruh tobat kami nama pacing, tobatan nasuha, tobat yang kami nama pacing ketika menyangkut hubungan dengan sesama manusia, maka mesti diselesaikan. Tidak cukup hanya meminta ampun, bertobat kepada Allah, maka mesti kita selesaikan di dunia ini. Nah sebab na rekode na selesaikan oke, pasti selesaikan matu oko sirmondena pengalatan. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, iya na pakai nabi teh untuk membangun ukhuwah persaudaraan sesama umat Islam di Madinah sehingga Islam berkembang sehingga sampai di Indonesia letuk koye kamputai. Kemudian selanjutnya pura meniaro napa Nabi membangun piagam Madinah, perjanjian antara umat Islam dengan non Islam, membangun hukum, napa membangun kemandirian ekonomi. Tania tapa ekonomi na bangun Nabi tak magi na sabab aga gunana tu bangun ekonomi na rekodin makanja tepat na tolino dari kode makanja asisumpungan pada terpatau maka yang terjadi pasti konflik saling sikala sila siami tahu magi sebab dia makanja tapak dia makanja asila surange dia makanja sistem hukum pacapur pinapa ekonomi iya na apa ewe napaki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bangun masyarakat madani yang berperadaban, masyarakat yang maju sehingga Islam berkembang dari Madinah. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian selanjutnya, ia meloya peringarangan. Cari kuamangi mencajiki umat Nabi ta yang makacio yang membangun masyarakat yang saling menghormati. Ia naritu rigo angkata si bantu-bantu si tulu-tulu. Maka dia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di sini di sana. Man nafasa al-mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasallahu anhu kurbatan yaumal qiyamah. Agak katana, maka dia minta nigi bantu isilah surah salana menyangkut urusan dunia. Menyangkut pendidikan, menyangkut ekonomi, engkau wadi bantu ngi boleh bolata. Dan maka untuk bantui sehingga lepak boleh korban bantuannya maka sulitannya nah hadapi karena bantuan tak maka dia Nabi ta nafasallahu anhu kurbatan yaumal qiyamah maka ipalapak tui maturi pangolla ta'ala oleh oko susah dia naritu susana asuri mundri nanya susah ko asuri mundri liwa susana maka susah ko lino labbipi susah matu oko asuri mundri maka nariku angka ki magala bantu pada tarupa tahu situlu tudung palapa ipole oko kasusah sila surat salata pangalla ta'ala nalagarang matu susah oko asuri mundri. Kemudian selanjutnya maka Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa man yassara ala musirin yassarallahu alaihi fid dunya wal akhirah. Nigi malingi alomo-lomoy yang tau muloi kesulitan menyangkut urusan dunia urusan akhirat iwereti alomo-lomonya ripuang Allah taala ipalap ti matu pole oko kesulitannya baik kesulitan dunia maupun kesulitan akhirat. Waman satara musliman nigi sampangi sirina sila surah salana satarallahu fid dunya wal akhirah isampoti matu sirina okolino labi pako sirmondina pangalatan iya nanange sikan na ninasangi nange iro oko ilala kurang malabi makada aja kigaga saling menggibah mencari kesalahan isampangi sirina tahu na sabak nareko isampong sirina tawe pangalla taala matu sampong sirita o kolino labi pe ko sirimondi na niga di tau de gaga sirina de gaga kakhilafaan benenge de na tutu ipangalla taala kekuranganku kahilafaku na masiri ke tatung aku yolo tamana na pe kolino yebe maga matu ko sirimondi na pangalla taala na tutu mi pangalla taala de na pitangi na sabak pamasena akkamasena adampangan na pangalla taala
Nani ka talolong nya dampang na pong Allah Ta'ala itu tukang sirina dek na yapitang iya narito iya ang kepo jibi sampongi sirina padanna rupatau padanna masalah. Kemudian maka si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wallahu fi auni al-abdi maka al-abdu fi auni akhihi. Iya rupang Allah Ta'ala tapajay na paturu patulun na lori atanna salama iya ro atanna turi angkay si tulutulong padan na taulino. Cicapi pakuling. Maka da iya rupang Allah Ta'ala na sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam de na patulun na lori atanna salama iya ro atanna turi angkay si tulutulong si pakamase-mase padan na ripatau padan na ripancaji. Maka nari komelo ki natulog po ang Allah Ta'ala ipigaywi sutulutulog padat tarupataw. Sabalikna, nari ko tumangingit tajang patulun na po ang Allah Ta'ala na depi gaga pole paralui iparis-saris sa alita. Aja aman niya, balibolata. Ang kawat ding itulong na nede itulong, ang kawat ding ibantu na de na ibantu, na sabari de na paturong ipatulun na po ang Allah Ta'ala. Nah kia nariku angka muki si mata si tulus si pakamase-mase insya Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam najamingi maka dapat tuluna po Allah Ta'ala turi angkai si mata malari lori atanna i angkai si tulus si pakamase-mase. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, terakhir sambungan na iwi ayat iwi. Maka dia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah purade na si pulung si de wawang, si de kelompok, si de jamaah, pokok salah si de bolana puang Allah Ta'ala. Yatluna kitab Allahi wa yatadarasunahu bainahum. Aga na pagok na si pulung ko bolana puang Allah Ta'ala. Na baca kita na puang Allah Ta'ala na pada nak guruiwi si pak guru-guru. Si paringarang ritungange, si paritangan ring dicenge. Papadalik bani ewe. Ijamewe. Tasbih dari masjid ke masjid mak gurui ayat-ayat na pong Allah Ta'ala si paringarra ritungangi aga na wereki pong Allah Ta'ala nasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangadinna lolongangi apa keutamaan nomor sidi nazalat alaihimus sakinah ipaturungangi atanangan ripong Allah Ta'ala ketenangan terutama ketenangan batin iya nah sebab bu yaitu etalai atanangang atau tongan tarilbo na itane ulio kumi po Allah Ta'ala dari kuang kamo ki panandungang iyewe amalate yewe dari masjid ke masjid mempelajari agama Allah apa turun ki po Allah Ta'ala sakinah. Kemudian yang kedua khaffat umur rahmah na selipuri ki pamase na sekeliling ki malaika na rampi-rampi madece ki po Allah Ta'ala insyaallah amase po Allah Ta'ala pada ilulungan iyo keutamaannya nanti salama rilino lebih-lebih pari asremondin na po Allah Ta'ala. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Akhirul kalam wallahu yatawallas salihin thumma wallahu al-muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.